Aappugut aappaluttut kiatillit Chileminngaanneersut mumereernermi siulliullutik arsamik aallartitsissapput. Unammisaat Argentinaminngaanneersut quleraaqqapput maannalu mumereernermi minutsit 30 kingulliit aallartipput. Argentinamiut sungiusaasuata Guillermo Milano eqqartorpaa, maannamut målit isertitatik qulit naammaginanngitsut assersuinertik naammagisimaarpaa, kisianni saassussinermi sukkanerusumik tunioraattariaqarlutik eqqartorpaa, Chilemiut assersuisui appakaaffiginiassagunikkit. Tassa. Kisianni assersuinertik assut naammagisimaarpaa aamma taanna paasinakutsoorpoq. Taava Chilemiut sungiusaasuata Mateo Carraltap eqqartorpaa aamma assersuinertik naammagisimaarlugu kisianni saassussineq pitsaanerusariaqartoq periarfissat arfinillit atorluanngitsoorsimanerat assut uggorivaa uani unamminermi apeqqutaangaatsiarsimasinnaagaluartoq. Kisianni takusinnaavarput Chilemiut målimiittuat arsarluartorujussuuvoq. Suu. Aamma Argentinamiut målimiittuat assut pingaarutilinnik annaassisaqattaarpoq. Aatsaannguaq takuarput Argentinamiut assersuinerat assut aalassaripput siuaqattaarlutik sanimut sulillutik sanilertik ikiortaqattaarpaat assersuillaqqipput. Aamma Carraltap eqqartorpaa unamminerup taama ingerlanera tupaallaatiginnagu nalunngereerpaat uani unamminermi timikkut assoqornangaatsiartussaasoq aammalu Argentinap assersuinerisa appakaaffiginiarnerat ajornakusoorumaartoq. Dommerip talini kivippaa. Aamma Argentinamiut isikkaminik arsaq attunnguatsiarunaraluarpaa. Oqarsinnaavugut uani unamminermi Salinas iluatsitserpianngitsoq, immaqa Fussmanniminngaanneernerupput nummer 4-mik kiatilik. Salinas uani unamminermi takussaavallaanngilaq. Pissangaatsiaraluarpoq kisianni aamma unammilligaa inorujussuugamik. Suu. Assersuillaqqeqalutillu. Aportaavoq. Aportaavoq. Aamma Fussmann pisumiit sakkortunerpasitsitsiniallaqqippoq. Suu. Oqimaangaatsiartukasiugaluarluni. Aportaanera malunnarsisinniarlugu uani aamma orloriavissorpoq. Chilermiut periarfissarsiussapput uani mumereernermi suli isertitsisoqanngilaq, minutsit pingasut ingerlareerput. Assersuilluaqaat tamarmik. Dommerit. Oqaloqatigiipput taavalu paasisinnaarpasinngitsorujussuuaa Lappe Weisstein. Uani minutsini marlunni anisinneqajuna. Aamma soorluuna soqarpasinngikkaluartoq. Suu. Tassa aamma kisianni suna tamaat atorlugu ajugaaniarsaripput aamma iluaqutigivaa minutsini marlunni anisitaavoq. Kisianni immaqa timersortartorpalaarneruallaanngilaq taamatut. Dommerip talini kivittussaassavaa erniinnaq. Chilemiut toqqaannaq isertitseriarniaratik tunioraannerat sivitsulermat. Salinas misiliigaluarpoq. Salinas sinaamiivik. Soorlu aamma nammineq nalunavianngikkaa suli aallartivinnani. Argentinap 6-0-imik assersuinini assut iluatsilluarpaa. Minutsit 34 maanna qulingiluaannarnik isertitsiffigineqarput. Namminnerlu aamma isertitsiniarnertik ajornartorsiutigivaat. Soorlu aamma minutsit taanna marluk. Anisitaassasoq. Felice. Qanoq pisoqalernera nalunngilluinnarpaa. Qungasiatigut tiguamiuk. Felice mianersoqqussummik nittaavigineqarnikuuvoq. Maannalu minutsini marlunni anisinneqarluni. Assa minutsit 35-ingajaat måli nittaniinnaapput. Argentinarmiut Federico Fernandes isertitami sisamassaat. 11-9. Uani unamminermi amerlanerpaanik Argentina målinik marlunnik siuaqqannguatsiarpoq. Suu. Unammineq aallartimmalli måli nikingassutaasoq ataasiinnaarusaaqattaarpoq aammalu naligiiginnaqqasarlutik. Team timeout. Chilemiut piumasarivaat. Ajoraluartumik tusaanngilarput team timeoutertoqarnerani Chilemiut qanoq oqaloqatigiinnersut. Kisianni eqqoriakannerpaaq uani aatsaannaq team timeoutertoqarnerani, Karalta tunioraatnissamik eqqartuimmat, Forsman allamik oqarpasinnguatsiarmat Karaltap allattaavinik tikkuaannarpaa taanna Naalakkiut atuuttussaasoq. Assa 5 minutsit suli isertitaqaratik Chilermiut. Straffertussaassapput. Forsman. Maannamut straffit qanormaa pingasut. Sisamat, sisamaasoraakka, pingasut isertereerpai. Sisamassaat isertillugulu. Assut straffertarpoq. Sungiusaasuulluni assut tatiginarunarpoq straffertartuutissallugu. Målinik kiassutaasoq ataasiinnanngoqqippoq. Chile quleraarpoq, Argentinamiut taqqanileraartut. Angingaatsiartorsuuvoq nummer 77-imik normulik Nicolas Bonanno. Argentinamiut arsartuisa ilaat maannakkut isersimatinneqartoq. Assa. Strafferlutik isertitseriassapput taavalu Chileminngaanniit nummer 5. Elias Ojasson minutsini marlunni anisinneqarpoq. Aajuna nikorfaannaraluarpoq. Suu. Isertillugulu. Federico Fernandes uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq. Argentina. Tassa fløjiminngaanniit taakku isertitseriarnerit taamatut attorneqartut ulorianartorujussuusinnaasarput aamma kalaallit unammimmata takoreerparput Aqqalu Ingemann taamatut qutuujarpoq, silaannarmiingaatsiarluni sanimut tuppoq, ulorianartorujussuusinnaasarput taakku talikkulluunniit tigusinerit soorlu. Aamma minutsini marlunnik anisitaavoq, 77-imi kiatilik aappassaa minutsini marlunnik anisitaavoq. Nicolas Bonanno. Eun Fussmann. Argentina målinik marlunnik siuarsimaleraluartoq. Argentina 12-eraaqqavoq. Chile maannamut quleraartoq. Aammalu isertilluaavillugu ajornartinnagu. Neriuppunga unammineq naajartornerani pissanganarsiumaartut. Aap. Uani apeqqutaasussaagami kalaallit Canadamut ajugaassagunik kikkunnut semifinalertussaanersut. Immaqa uanga kissaatigisinnaavara Chilermiunuussasut. Ceballos. Uniulaarlugu. Oqaasipiluttuinnaavoq. Aap. Arsap kaavinnermini avammulaaq sangujartorami. Sebastian Ceballos. Uagut isertikkaluarpagut tamakku ila. Ajornanngippaseruttortuaat. Chilemiut arsartuut tamarmiulertupput. Argentina saassussinermi. Minutsini marlunnik anisitaasussaassaaq, nummer 23 kiatilik. Pablo Fernández. Pablo Fernández. Aappassaa minutsini marlunnik anisinneqarpoq. Soorlu aasiit takusaqattaassagigut taakkua arsartut nalaanni skuespillernerit imminut iginnerit aappaluttuligaatinniarsaralugit. Chilemiut maannakkut periarfissarsiornialerput. Argentinarmiut sisamaannarnik arsartoqarput. Pablo Baeza. Isertillugu. Isertillugu unammisut naligiilerput. Baeza uani unamminermi isertitaasa aappaat. Chilermiut qiimmappasipput, bænkiminngaanniit aamma qiimmassarneqarluarput. Aamma mumereernermi minutsit qulingiluat iluanni maannamut pingasunik isertitsigamik. Taama isaatitsikulaatiginngillat unamminerup ingerlanerani muminnissaq sioqqullugu. Soorluuna timeouti iluaqutigisimarpasikkaat. Aammalu asserluaavillugu. Eqquinnarpaa. Suu. Barrientos. Pizarro, Simone. Frikasterniarsarissagunarsipput minutsit imaluunniit sekundit ingerlatinniarlugit. Assorsuaq. Singaatsiaraluarpoq. Felipe Barrientos tigooraavoq. Chilermiut iluaqutigingaatsiassavaat. Streg. Nummer 11-mik kiatilik Esteban Salinas uani unamminermi isertitaa siulleq. Kisianni Forsmanip soorlu anersaartortinneqalaarnissani pisariaqartissagaa immaqa minutsit marluk pingasulluunniit. Suu. Unammineq aallartimmalli Chilep sakkuisa ulorianarnersaat maannamut. Kisianni tassa forsvarimi anisarpoq. Iluaqutaassaaq aamma taanna qasuersaarfigalugu. Soorluuna unammineq naallugu taamatut ingerlasinnaassasoq. Argentinarmiut 3 metertussanngorput. Nateq aallartinneqalaallassaaq. Inussivik innukkiartorpoq, ulikkaariartorpoq. Nalunaaqutaq arfineq-pingasunut unammineq aallartittussaq qilanaaraqaarput. Kalaallit Canadalu unammissapput. Argentinarmiut periarfissarsiorput. Pizarro. Målmand aamma eqquinnarpajaaramiuk. Suu. Kisianni aamma assersuisunit takornarsersorluarneqarami. Qummoortaartippallaarpaa. Suu. Arsap tuttaartinnerani, tammisippallaalaaramiuk imminut inersilaarluni, suu. Suu. Kisianni Salinasip soorlu arsarnera aamma iluaallattoq ilaminik ammaallattaavoq. Titarnerup killinganiittoq ammarteqattaarlugu massakkut pivoq. Aallartinnermi isertitaqanngerusaarnerminni kukkullattaasoq. Assersuutit ilaanni, suu, arsaq qattoqallanneqarmat teqeqquaninngaanniit Argentina arsamik aallartitsisussanngorpoq. Uku unammisut marluk assersuisariaasiit tamarmik assuuaa nuannarivakka. Arsaq tigungajavillu. Federico Fernandes isertitsimmat unammisut naligiilerput tamarmik 13-eraarlutik. Mumereernermi Argentina pingasoraarpoq, Chilemiut maannamut mumereernermi sisamaraartut. Chilermiut arsaq ingerlaartippaat, Salinas. Assaa Salinasip pissinnikkaa. Aap. Guzmán, Salinas. Ingerlateqqikkaluarpaa. Argentinarmiut saassussipput. Isertillugulu. Pablo Wainstein uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat Argentina målimik ataatsimik kinguaqqaleraluarsinnarluni maannakkut siuarsimaqqilerpoq. Mumereernermi isaatitsineq soorluuna ingerlarsornerumaanersoq. Suu. Muminnissaq sioqqullugu assersuisut minnerunngitsumillu målimiittuusut arsarluarnerisigut målit amerlagisassaanngitsut isaangamik. Soorluuna utaqqikatappallaartoq. Aap. Aaron Guzmán uani. Argentina. Titarnerup killinganiittuat nummer 22. Gaston Moreno. Uani unamminermi isertitani siulleq isertimmagu Argentina målinik marlunnik siuarsimalerpoq. Tassa taamatut ingerlaannassappata kalaallillu Canadamut unnuk manna ajugaassappata semifinalemi kalaallit Argentinamut arfininngorpat unammisussaassapput. Argentina siuarnerussappat Chilep anguummateqqinniarnissaa ajornakusoortorujussuanngussagami. Suu. Argentina assersuinermi assut maannakkut sulilluarami. Tassa målit tamarmik sukataarnerujussuarmik kinguneqaqqaarluni målertarput Chilermiut. Rodrigo massakkullu Salinas isertitsivoq. Chile 14-eraartillugu. Feliz. Minutsini marlunni anisinneqarpoq. Uani unamminermi aappassaa minutsini marlunni anisinneqarluni. Takuuk aajuna. Aa, imaattoq Salinasimuna isertitsinera. Aajuna uternermi qanoq pisoqarnerpoq. Aa. Mamaalaarsimassaaq. Skuespil. Argentinarmiut massakkut saassussipput, målimik ataatsimik siuaqqallutik. Minutsit 15-ingajaat ingerlareerput mumereernermi. Nummer 20-mik kiatilik Julian Soto. Isertitami aappassaat. Taamaalilluni Argentina målinik marlunnik siuarsimaqqilerpoq. 16-eraarluni Chile arsartumik ataatsimik suli ikinnerussuteqartoq maannamut 14-eraartoq. Uneito maannakkut iserteqqinneqarpoq, unammineq aallartissimatsiaannartoq sivikitsuinnarmik isersimareerluni anisoq. Maannakkut Misilinneqarpoq. Suu. Målmandi anisikkallarlugu. Minutsit aqqaneq-marluinnaat isersimanikuuvoq. Team timeout. Telemiunit piumasarineqaqqippoq. Ya no pasa más, ¿eh? Otra, dos, tres. Otra, 22. Vale. La cuestión es... Exacto, la cuestión es... ¿Vale? Está la Tusaanngilarput kisianni saassussinermi ammaaniaqattaarnissaq uani soorlu una pinerugaa, Telemiut sungiusaasuata. Mumereernermi minutsit 15-it sinnilaarlugit ingerlanermi maannamut Argentinamiut arfinilinnik isertitsipput, Chilemiut tallimanik isertitsisut. Guzmán. Isertittuulumi nummer 22-mi kiatilik. Tassaasoq Gaston Mourinho. Uani unamminermi siullermeerlutik Argentinamiut målinik pingasunik siuannguatsiarput. Suu. Målinik nikingassutaasut marluinnaasaqattaarput. Nikingassutaasut sisamanngussappata Chilemut ajornakusoortorujussuanngussaaq. Soorlu Guzmánni utaqqikatappallaaqattaangajak tusiusippallaamik måleriartarluni, tikinneqaqqalluni måleriaqattaarpoq. Qanormita misileriassappat. Salinas. Stregimoorlugu Uneto. Strafferlutik isertitseriartussanngorput. Guzmánni uani unamminermi tallimassaajusoraara straffilerpoq massakkut. Angitigaluni ammut peqillaqqipput. Suu. Assut. Uneto. Imminut igiinnarluni. Oj! Guzmán. Immaqa tamaanga killeqarpoq. Oo, immaqa qasulernerup pianik immaqa. Tassa ugguartupilussuuvoq aamma nammineerluni. Unamminerup tullia assorsuaq uanga qilanaarivara. Kalaallit ukiorpassuit semifinalimut angunnikuunngillat. Massakkullu periarfissagissaarput semifinalimut angunnissamut. Assa. Appakaattualaavissorpoq. Suu. Federico Pesaro uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat Argentina målinik sisamanik siuarsimalerpoq. Soorluuna minutsini marlunni anisinneqartussaassagaluarpoq. Forsman aatsaannguaq iluatsitsinngereermat kinamita straffissava, nummer 7-mik kiatilik. Naamik, aajuna nummer 2-mik kiatilik. Daniel. Naa. Sebastian Ceballos. Assorsuaq taanna pissillaqqittoq. Straffersinnaanerpa? Suu. Uani unamminermi isertitaa siulleq. Unamminerni siuliini isaatitsilavissortaraluarluni. Suu. Argentinamiunit uani unamminermi assorsuaq paarilluarneqarpoq. Uani unamminermi malunnarpoq Chilermiut silataaniittui målernerupput, arsarneq siammasippallaanngilaq. Sinaaniittoq Baeza marloraaqqavoq, sinnerilu Floyd målerneqaratik, aatsaat straffemik målerpoq sinaaniittartoq Sebastian Ceballos. Malunnarpoq titarnerup killinganiittut atornerugaat taavalu silataaniittut, silataani måleriaqattaarlutik. Akianili Argentinarmiut siammasissumik arsarput. Målit agguataarluaqqaqisut. Tassuuna takusinnaavarput iligiittut katitingaanerat Argentinamiut isumalluutit amerlanerujussuit inissanut amerlanerusunut agguataarneqarsimasut. Suu. Akikitsunnguit målit arlaqalerput, immaqa pingasut taamatut isertippaat Argentinarmiut. Målinik sisamanik siuarput. Minutsit 10 sekundillu 15 amigaataasut unamminerup naammassinissaanut. Angummateqqinniarneq ajornakusoortorujussuussaaq Chilemiunut. Arit. Kakkaak pissangaatsiaraluarpoq. Kisianni aamma målmandiat arsarluaqigami inissilluanngikkaanni isertitsiffissaanani. Suu. Taanna Sebastian Ceballosip aatsaannguaq iluatsitsivallaannginneranut nassuiaataasinnaannguatsiarpoq. Piareersimalluarnerani Ojason asserpaa. Atortaaginnangajalluinnaqqissaarpoq aatsaannguaq uani isertitserialernermini. Aallarterneqalaartussaassaaq. Minutsit 9 sekundillu 20 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Isiginnaartut kissasserlualereerput. Nummer 10-mik kiatilik isertinneqaqqissimavoq. Aportaammat Chilermiut arsaq tigoqqippaat. Suli periarfissaqarput Chilermiut arsarnertik aaqqeriarunikku. Forsman. Angummassinnaanissaminnut Forsmanilu uani unamminermi isertitaasa arfineq-pingajussaat. Chilemiut arsarluarnersaat taasariaqarparput. Suu. Forsman. Argentina team timeoutimik piumasaqarpoq. Argentinamiut team timeouternerminni sungiusaasuata Guillermo Milano eqqartunnguatsiarpaa saassussinermi paarsisuusut toqqaannarnerusumik unammillersinnarlugit taassuma taassuma kingorna sanimut tunioraanneq aallartittassasoq. Suu. Uani mumereernermi Argentinarmiut soorlu arsarneq tigummilluarnerugaat saassussinerni isaatitsinerupput. Kakkaak. Alaavik. Kisimiivilluni. Torrallaavikkaluarpai. Kisianni målmand assut annaassilluarpoq assut. Suu. Forsmani uani unamminermiinnaranngilaq, unamminerit allat aamma aqutsisaqattaarpoq. Pingaaruteqarnerpaatut immaqa taaneqarsinnaavoq Chilermiunut. Isiginnaartut Nippakkiartorput. Oo. Sualuarpianinngaanniit Elias Ojason uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat. Målit nikiassutaasut marluinnanngorput, sisamanngoraluaramik. Argentina siuariartulissasoriniarlugu Chilemiut suli tunniutiinnanngillat. Tassa ajugaaniassagunik massakkuuvoq. Uneetu maannakkut assersuinermi isersimatinneqarpoq. Assa sakkortungaatsiaraluarpoq. Uani saassussinermi iluatsissinnaagunikku unammineq pissanganartorujussuanngoqqinnariaavoq. Suu, målit marluinnaapput Chilermiullu massakkut saassussillutik. Nummer 7-imi kiatilik isertinneqaqqippoq Diego Reyes. Uneetulu titarnerup killinganiitinneqarluni. Salinasip nalaani taaka Uneetu målmandi anisimavoq. Streg. Guzman. Oj. Aammalu isertillugu Argentinamiut nummer 22. Aappassaani taamatut isertitsivoq. Uani aatsaannguaq immaqa periarfissaasinnaagaluarpoq Salinasip arsaq tinngimigiinnapajullugu natermi. Suu. Annaateriarsimasinnaagaluarpaa. Soorluuna qiviarpasippallaanngitsoq aamma. Målit nikiassutaasut pingasuuleqqipput. Tassa una arsartariaatsit aamma ulorianarsinnaavoq. Unioraanni målmandi iseqqipallattariaqarpoq. Tassalumi aamma isertillugu. Målimiittuat. Lionel Martial. Uani unamminermi aamma annaassisaqattaarlungalaavissortoq. Suu. Isertitsimmat målit nikiassutaasut marluinnanngoraluarsinnarlutik. Minutsit marlussuit ingerlanerinnaanni nikiassutaasut sisamanngoqqipput. Suu. Tassa taanna periuseq uanga nammineerlunga nuannarinngisara satsernerujussuuvoq assut. Kisianni aamma Chilermiut misileraasariaqaramik. Saassussinerit marluk marlunnik titarnerup killinganiittulerlutik. Suli iluatsinngilaat. Minutsit tallimat sinnilaaginnarlugit amigaataapput, Argentina 21-17 siuaqqavoq. Soorlu akunnattoorpasilaartoq. Aap. Erwin Fussmann. Minutsit tallimat sinnilaarlugit målit sisamat Chilemut angumateqqinniarneq ajornakusoortorujussuuvoq massakkut. Suu. Soorluuna puljemi Argentina ajugaasuunialersoq. Taamaalillutik kalaallit Canadamut ajugaariarunik, Argentinamut semifinali ilimanarsivoq. Tassalu pisassaagunnaarlutik. 77-imi kiatilik Nicolas Bolaño. Sualuarpianinngaanniit Chilemiut isertitsipput, Elias Ojarsson isertitsisoralugu. Naatsorsuutigereersinnaavarput semifinalimi unamminissami nukippassuit atoqqaarlugit isertitseriarnissamut periarfissat pissarsiarineqartarumaartut. Suu. Taamaattumik kalaallit unamminissaat eqqarsaatigalugu nukiit agguataarluarsimanissaat pisariaqarluinnartussaavoq. Suu. Uani soorlu assersuinermi immaqa nukiit tamakkersorunnaarfiisa nalaanni Argentinamiut isertitseriarniartarnerminni kingullertigut ajornannginnaaqattaarpaat. Uanga neriuutigisinnaavara Argentinakkut Brasilialu unammiumaartut immaqa bronzekampimi kalaallit finalertariaqarput. Kisianni takorusunnarput imminnut unammisut nunatsinni maani Inussivimmi. Aatsaat arsarneq sakkortooq takussavarput. Minutsit pingasut. Soorluuna unammineq inissittoq. Minutsit pingasut amigaataapput. Argentina målit tallimanik siuaqqapput. Forsman qasulersimassappat tupinnanngilaq. Joo. Nukippassuit atorpai. Ukiut marluk matuma siorna Chile Latinamerikamut pissartanngorniunnerani finalimut annguppoq. Massakkut. Uani unamminermi ajorsarunik Brasiliamut semifinalertussaagamik soorlu taakkuulluni ajornakusuungaatsiassasoq finalimut anngussinnaanissaq. Aammalu. Nummer 2-mik kiatilik Federico Fernandes uani unamminermi isertitaasa arfineq-pingajussaat. Tassa isertitsinerpaavoq taanna Argentinarmiuni sinneri agguataarluaqqasorujussuupput. Tassa minutsit 10 kingulliit Argentinap arsartunngissaarnerunera malunniuppoq unammineq tamakkingajavillugu Chilemiut akiuulluartorujussuugaluarput. Suu. Parejo. Isertinnaguli. Parejo. Minutsi ataasiinnanngorpoq. Argentinarmiut siuaqqapput 24-eraaqqallutik, Chilermiut 18-eraaqqasut. Uani unamminermi video kalaallit aqagu isiginnaarluartariaqassavaat Argentinamut unamminissaminnik suut sakkunngissinnaanerlugit. Suu. Tassa sekundit 30-innanngorput. Nummer 77-imik kiatilik. Naggataaq immaqa. Suu. Saassussipput Chilermiut. Qasorpasippoq. Qasuuvoq. Illit qasusimassanngikkaluarputit. Unammineq naammassivoq. Argentinamiut 24-erarlutik ajugaapput. Chilemiut 18-erartut. Mumereernermi Argentina 14-eraarpoq, Chile qulingiluaraartoq. Kisianni una unammineq isiginnaarlugu nuanniippoq. Unammersuarnerit ingerlanneqarneranni iligiit sakkortuut marluk taama naligiitsigisut aatsaat takuagut. Suu. Tullia unammineq Kalaallit Nunaat Canadamut pissanganarluinnartoq qilanaarivarput. Assut. Uku unammisut naammassimmata tassa Argentina puljeminik ajugaavoq. Puljep aappaani normu to-nngortunut semifinalemi arfininngorpat unammisussanngorluni. Chile puljep aappaani ajugaasoq unammissagaa. Maanngaanniit qujagallarpugut kalaallit unamminerat aallartileriarpat Inussivimminngaanniit aallakaatitsinerput nangissavarput.